Hola mi gente bonita, bienvenidos a mi canal. El día de hoy les traigo un video update de lo que es mi salud. Para los que me siguen en Instagram pues ya se habrán dado cuenta de que he andado algo enferma, también he andado algo triste. Pero pues en esta ocasión les voy a hablar pues acerca de lo que es mi estado de salud, también lo que pienso yo acerca de todo esto que está pasando en el mundo. Y pues no sé, tal vez YouTube me va a quitar este video, hay mucho ruido de fondo o me van a dar copyright o no sé qué va a pasar, pero pues decidí grabarles este video en este momento, a esta hora. Mi maquillaje está hecho un desastre, pero sinceramente pues no me importa. Realmente en estos momentos todo está así como súper alocado, como no sé, o sea, me siento como que estoy en una película de terror con todo lo que está pasando y pues no sé, la verdad no sé qué pensar. Lo único que les puedo decir es que no nos podemos dejar llevar por impulso, no nos podemos dejar llevar por todo lo que vemos y pues tratar de mantenernos en lo que es la realidad. O sea, como les digo, no preocuparnos, cuidarnos, pero no entrar en pánico. Y bueno, yo ya tengo días de que me he sentido un poco mal, me duele mi garganta, me duele en esta parte y pues no le había dado mucha importancia. O sea, me sentía mal, pero sentía que era algo así como que iba a pasar y que no era algo como para darle tanta importancia. Pero pues el día de ayer comencé a sentir otros síntomas, me empezó a doler un poco más la cabeza, también me empezó un poco de diarrea. Me da penita decirles, pero sí, pues me empezó un poco de diarrea. Entonces como que empecé a poner un poco más de atención en los que eran mis síntomas. El día de ayer también comencé con tos seca, no tengo tanta tos, no he tenido temperatura, pero pues decidí ir a revisarme pues por mis hijos, por mi familia, por el mundo. Dije pues voy a ir el día de hoy con el doctor y pues sí estuve yendo. Realmente casi no hay gente en la clínica, como que están tratando de que solo los casos así muy urgentes sean los que sean atendidos y pues las demás personas las están atendiendo desde vía teléfono. Y pues ya llegué yo, pues me hicieron usar un cubrebocas y pues como pues las medidas de higiene, perdón, tienes que llegar a lavarte tus manos con desinfectante, jabón desinfectante, con agua y pues seguir pues estos cuidados de higiene. Entonces pues yo ya pasé con el doctor, le dije todos mis malestares. No sé, en este momento como que me siento un poquito más mal, no sé, como que me cuesta un poco respirar. No sé, chicas, o sea, bueno, ya me revisó el doctor y pues dijo que lo que tengo es por aquí. Les voy a dejar el nombre, que tengo mucha mucosidad lo que es en mi garganta, porque yo aquí afuera no tengo nada, o sea, estoy bien. Mi tos es muy poca y es seca. Entonces pues ya me estuvo revisando el doctor los pulmones y todo y dijo que pues él no creía que es el coronavirus y gracias a Dios. Pero pues realmente como no te hacen ningún examen, cosa que se me hace contraproducente, porque cómo van a tener algo en concreto si no están haciendo una prueba, ¿me entienden? Yo creo que debería de ser mandatorias las pruebas, que a todo mundo se las deberían de hacer, porque de esta forma se puede contener esa epidemia, ese virus que se expanda. Pero pues bueno, lo único que queda es no salir, cuidarnos. Y pues yo ahorita me recomendó algunos medicamentos y pues los voy a tomar. Si llegase a sentirme peor o llegase a tener temperatura, pues me voy a ir al hospital, porque realmente reúno algunos de los síntomas que están como vinculados con lo que es el coronavirus. Pero pues no sé, realmente
Espero en Dios que este doctor haya tenido la razón y que no tengo yo nada, pero realmente sin pruebas, sin un test que diga no tienes esto, como que es como que dudoso. No es para nada que yo esté obsesionada con esto, ni tampoco que esté paranoica, ni tampoco que esté yo pensando en esto. Créanme que no, a mí me duelen más otras cosas que están pasando en mi familia, en mi vida, que me preocupan, que me enfoco más en esas cosas. Espero en Dios que no sea, pero si fuese, me molestaría que no estén teniendo las medidas necesarias para detectar dónde está el virus, ¿me entienden? Y pues yo en estos momentos pues solo he salido para lo necesario, pero sí he salido. Lo que voy a estar haciendo es salir aún menos y pues estar en casita, cuidarme, tomar los medicamentos que me dieron y pues espero que esto mejore. La verdad es que es una pesadilla, pero pues no nos tenemos que dejar como influenciar o dejar llevar por el pánico, no, tenemos que pensar tranquilamente y pensar que todo va a estar bien y pues si nos sentimos mal o algo, tener cuidado porque pues uno no sabe si esto va a ser algo malo o no, así que pues si ustedes se sienten, no sé, ya con temperatura o no pueden respirar, váyanse de inmediato a emergencias, no esperen. Y pues esto era creo que lo principalmente que quería decirles. Y pues esto ha sido todo por este video. Muchas gracias a las que me mandaron sus mensajitos, de verdad se los agradezco de todo corazón. Dios me los bendiga mucho a todos y esperemos que esto pase pues lo más pronto posible porque sí es una pesadilla.